Semangat, kita jangan sampai kalah. Ya, buktikan kalau kita itu kuat. Serang. Tunggu dulu, woi. Napa? Kita selfie dulu, biar bikin story. Tuh, 2, 3. Oke, udah. Sekarang kita lanjut perang. Ayo, serang. Gawat, mereka mulai menyerang kita. Ayo, kita serang balik mereka. Ya, angkat tangan. Nanti. Lah, kok nanti pula? Woi, janganlah main-main kalian. Betulan ini loh. Tunggu. Napa? Tapi tunggu dulu. Jangan terburu-buru. Sebelum bertemu, kita beli jamu. Mak, kalian ini bisa nggak sih? Jangan bercanda dulu. Ih, baper dia, weh. Baper dia. Bapak kau lah baper. Udah. Langsung aja kita gaskan. Ayo. Oke. Ya, stop. Ada Nona Ambon di sini. Ada. Aku Nona Ambon. Nona Ambon pica-pica, Nona NTT lincah-lincah, macam Papua garis tanah ini rakyatku acara. Woi, ini itu kita lagi perang. Serius dikit, napa? Maaf, kebablasan. Menyerahlah kalian. Ya, aduh. Udahlah. Udah gak tahan lagi aku ini. Hari ini mereka bertiga berencana untuk mencari harta karun. Ayo kita nyari harta karun, woi. Ya tapi mau kemana kita cari? Tenang, aku ada peta harta karunnya. Jadi kita tinggal pergi ke sini aja. Ya udah, ayolah gas. Oke, yang pertama kita pergi ke sini. Ayo. Akhirnya mereka pun pergi mencari harta karun, menyeberangi lautan dan berenang di angkasa. Sepertinya ini dia, weh, lokasi harta karun yang pertama. Ya udah, ayo langsung kita cari. Woi, aku dapat sesuatu, tapi kertas. Apa tulisannya? Jong. Ya berarti yang pertama ini Jong. Ya udah, kita lanjut ke lokasi yang kedua. Mereka pun lanjut pergi ke lokasi yang kedua yang akan melewati bawah laut, atas genteng dan juga rumah orang. Nah, ini dia titik yang kedua, woi. Woi, aku dapat kotak, woi. Buka. Bisa jadi isinya itu harta karun, woi. Kita buka ya. Kertasnya, apa tulisannya? Anda belum beruntung, coba lagi, Be. Berarti bukan ini juga. Ya udah, ke tempat yang ketiga lah kita. Ini terakhir, bisa jadi memang di sini. Karena masih belum nemu, mereka lanjut ke tempat yang ketiga menaiki odong-odong ya kan di pegunungan Everest. Nah, ini dia, weh, tempat yang ketiga. Bisa jadi harta karunnya memang di sini. Oke, langsung aja kita cari sampai dapat. Ayo. Woi, aku dapat kotak besar, woi. Udah, langsung buka aja itu. Soalnya kotaknya besar. Udah pasti emas isinya itu. Iya, bakal kaya kita, woi. Cepat, Jur. Buka, Jong. Oke, kita buka ya. Mereka pun membuka kotaknya dan mereka sangat terkejut saat melihat isi kotaknya. Ininya isinya, weh. Apa itu? Ini harta karun. Gak mungkin lah itu harta karunnya. Itu aja pun kertas. Ini nah, coba baca tulisan ini. Harta karun. Ya udah, berarti inilah harta karun yang kita cari-cari itu. Ketika mereka berdua sedang berjalan di atas penderitaan orang, tiba-tiba saja mereka melihat Pak Faisal sedang main cewek sama cewek. Itu kan bapak si Samsul, Cok. Iya, Cok. Main cewek bapaknya. Ih, udah tua pun masih main cewek dia. Ini harus kita kasih tahu ke si Samsul. Yaudah, ayo. Akhirnya mereka pun pergi berlari ke rumah si Samsul. Samsul. Iya, kenapa, weh? Bapakmu. Kenapa bapakku? Bapakmu. Iya, kenapa bapakku? Bapakmu main cewek, Cok, sama cewek. Seriusan kalian? Iya, 5 rius. Di sana kami lihat tadi. Iya, Cok. Dirayu-rayunya, terus digini-ginikan. Yaudah. Ayolah kita lihat. Ayolah. Biar kita geprek mereka. Mereka bertiga pun pergi ke tempat di mana Pak Faisal sedang main cewek. Betulnya abang cinta sama aku. Iya betul lah, Dek. Lautan, matahari, angkasa, gunung-gunung bakal kulewatin demi Adek. Terus, kenapalah kemarin itu nggak datang abang menjemput aku? Sorry lah, Dek, soal itu. Agak gerimis soalnya. Takut aku sakit, Dek. Itu bapak musul, main cewek dia kan?
Udah, jangan lama-lama. Langsung kita geprek aja. Ayo. Jangan. Kenapa jangan? Udah jelas-jelas main cewek bapakmu itu sama cewek, ha? Kalau bapakku kayak gitu, langsung ku smackdown. Dah. Emang berani kau, Jor? Enggak. Udah, Sul. Ayo, Sul, kita gas. Bapakmu main cewek itu loh. Iya. Tapi kan. Tapi apa? Tapi kan. Itu mamaku, Cok. Hah? Iyanya. Kukira mamaku. Mereka ini sebenarnya lagi gabut banget ya kan, tapi tiba-tiba si Samsul ada ide. Woi, ayo kita main Squidward. Squid Game, Cok, bukan Squidward. Iya, itu maksudku. Ya udah, ayolah. Gas, tapi siapa yang jaga ini? Ya Om Pimpa dulu lah kita, siapa yang kalah dia jaga. Om Pimpa, alayu gambreng, breng. Menang ya. Kau jaga, Sul. Yaudah, kita mulai ya. Oke, Sul, gas. Kokoa koci piot samida. Kokoa koci piot samida. Hah, bergerak kau, Jor, bergerak kau. Ih, mana ada aku bergerak ya? Nah, ini kau barusan bergerak. Kena. Jaga kau, Jor. Ih, nggak ada lah kayak gitu. Ini aku bergerak kan karena kau bilangnya tadi bergerak. Ya tetap aja kau udah gerak. Udah, jagalah kau. Nggak mau aku. Udah lah, ya. Ceng aja lah kita. Mending lah kita nonton Squid Game 2 aja. Ayo. Di mana nontonnya? Di Loklok. Di Loklok ini banyak filmnya, seru-seru lagi. Udah gitu, bentar lagi Squid Game season 3 akan ada di Loklok. Yang serius kau? Iya, makanya kita harus tonton Squid Game ini. Soalnya filmnya ini tuh tentang game yang menegangkan. Ih, asli, bikin jantung berdebar-debar, Cok. Ya udah, ayolah kita tonton, weh. Aku pengen tahu juga kayak mana filmnya. Ya udah, ayo. Sini kita tonton sini. Kokoa koci pio samida. Suara siapanya tuh, weh? Kayak ada suara kokoa. Kokoa koci pio samida. Sul, bapakmu, Sul. Hah? Gak usah lagi pulang kau ya. Di sini aja kau terus. Iya, pulang pun aku. Karena kau hanya tetap punya hati aja. Tapi satu terlukai Sana dalam hati tapi tak asli. Dame un grr, ¿Un qué? un grr. ¿Un qué? Dame un tu, ta, tu, ta, tu. Ok. Dame un grr, ¿Un qué? un grr, ¿Un qué? ¿Un qué? un grr, ¿Un qué? un grr. ¿Qué? Ini adalah pertandingan tinju antara si Samsul melawan si Agus. Ini adalah pertandingan yang ditunggu-tunggu antara Samsul melawan Agus. Apa kau? Apa? Tahan dulu. Apa kata-kata yang ingin kau sampaikan ke dia? Silakan. Aku akan mengalahkan kau hanya dalam satu ronde. Hah? Satu ronde? Aku akan meng-KO-kan kau dalam 1 detik. Gaya kau lah. Apa kau? Apa kau? Sabar. Wih, sepertinya penonton ini semakin panas. Oke, langsung aja kita mulai. Kau, sini. Kau juga, sini. Sini kalian dua, dekat. Peraturannya, kalian ini nggak boleh mukul kepala anak tetangga. Paham? Oke, langsung kita mulai. 1, 2, 3, mulai. Ronde 1 telah dimulai. Mari kita lihat sama-sama. Ini itu pertandingan yang sangat seru, yang sangat panas. Ya, si Samsul sudah mengambil ancang-ancang ingin memukul. Ya, si Agus sudah mempersiapkan pertahanan. Apakah yang terjadi ini? Mari kita lihat sama-sama. Pertandingannya ini sangat panas sekali ya kan? Soalnya udah 5 ronde, belum ada yang saling pukul. Setelah sekian lama aku menunggu ya kan, tapi mereka belum ada yang saling pukul. Masih gini-gini aja dari tadi. Padahal ini udah kemana nih, ha? Udah ke tempat yang ketiga, Paris, Cok. Ya, ronde 50 telah selesai, sekarang lanjut ke ronde 60. Kalian dua itu kesini mau tanding tinju nggak sih? Ya iyalah, jelas. Ya kalau gitu saling pukul lah kalian. Ya nggak mungkin lah aku pukul dia, Sid. Kan nggak adanya dipukulnya aku. Ya aku juga, Sid. Kalau nggak dipukulnya aku, ngapain ku pukul dia? Kata mamaku, nggak boleh kayak gitu. Ya namanya pun tinju harus saling pukul lah. Kalau gitu udah, dansa aja lah kalian. Nona ambon pizza, nona entete lincah. Mak. Ketika si Samsul lagi asik main HP di bawah tempat tidurnya, tiba-tiba mak bapaknya ribut, Cok. Lihat anakmu itu, nakal kali. Lah, dia juga kan anakmunya. Iya, tapi kan kau yang bikin. Lah,
Kau kan ikut juga bikinnya, samanya kita bikinnya. Apa sih yang ributan pun terus orang itu, jadi nggak bisa ku dengar suaranya. Ya pokoknya dia itu nakal karena ngikutin sifatmu. Alah, kau aja pun waktu anak-anak nakalnya dulu. Mana ada, bayi aku dulu ya. Udahlah Pama, janganlah ribut-ribut terus kalian. Ya suka kami lah. Emang kau siapa? Ya anak kalian lah. Gak mungkin kan anak tetangga. Oh iya, lupa aku. Udahlah, jangan ribut-ribut lagi. Gak capek emang kalian ribut terus? Ya capek sih, tapi seru juga. Udah, daripada capek ribut, mending kita nonton Squid Game 3 aja di Lok-Lok. Sini. Emang udah ada di Lok-Lok itu? Iya, udah ada, Pak. Selain Squid Game 3, banyak juga film-film seru di Lok-Lok ini, Pak. Wih, ya udah. Kalau gitu, ayolah kita tonton. Ayo. Sini, Pak. Dasar bapak anak, sama aja kalian dua. Ya! Lari Sul. Mak Lampir udah ngamuk itu Sul. Lari. Ya!